Ndakumva. Angalia pako sirikui hapa. Kulirat. Nguribirat. Kulirato. Abafumu iki gihe ni kandanda karata. Kulirat. Okay. Bamufumu sitaki manyanga. Jana manyanga ngomba nga narashishwe. Nukuri waraye narashishwe jeyo. Ndoro abavyeyi bashavuye. Buze. Sikibazikiye. Yambo. Urabizi ko amara n'ingorane kuyaronka? Mufumu, zefise abagore babiri mu nzu. N'umukozi umwe murinda upango. Rero ngiye ku kazi usubire muhira gufungura nkasanga abanyibya bansopya amahera bayatweye yose bayamaze. Rero naje ngaha umumuti. Niza gufata umwe gusa. Waraye. Neza ndazibonye. Mfasha. Faranga. Nakingorongora abahati mu nyumba. Oya. Biriza abavyeyi barateguye kugufasha. Ni muzi? Abavyeyi bariteguye kugufasha. Nabushira agashimwe k'abavyeyi. Shira agashimwe k'abavyeyi. K'abavyeyi ngaha. Wose ko jamaa yangu. Ejo twabivugaye ko zakuza ngaha. Bagusa mpuyo muti hama abavyeyi baragufasha nta kibazo. Nta kibazo. Uko rafiki yangu. Bigenze neza. Amahera ucu yandungikira. Nta kibazo. Ndagutelefona warayi kwa Mungu. Abantu ufite abagore babiri mu nzu. N'umufanya kazi warayi. Ya nako nikingorongoro nibagisiga ukimana rero. Akira. Ushitse muhira imbere y'umuryango. Urisiga amaboko. Urisiga amaboko. Uzokora ko wese. Acafatwa honyine. Acafatwa? Warayi. Akirunawo. Uzoshira mu mfuko. Igifyeriki? Mu mfuko. Cyo nyene. Uwo niwo muturimo abavyeyi. Uzoshira mu mfuko aho nyene uzofata acagana. None ngenda kubaza. Anta ndabafata kweli. Bose. None neza kweli. Uwari we wese. Najije ndamufata. Uwari wese azobe yakwe. Nakamana ndamufata. Nawanze bari. Nava ndamufata. Uwari we wese. Shawarayi nakupigia simu. Ikamana mumaze nakingorongoro kweli. Sha niwashika. Hagiri nturabe inyuma. Genda. Mfumu akiruka. Haguruka. Mufumu. Akira jana n'abavyeyi. Jana n'abavyeyi. Urukurandoga rero. Jana n'abavyeyi. Ukurandiroga we? Jana n'abavyeyi. Ngo bavyeyi. Ntuhindukire inyuma. Angalia mimi haya maisha siyakubali. Bamufumu. We mukanya rero. Sawa. Niwica umuti.